Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge Ali Kezit. Bugün bizler Taksi Boss degen oyunda jalgastıratın bulamız. Ya dostlar, bizler Taksi Boss'a oraldık. Smela like'larınızı basınızdır. Jene de kanalga tirkelemiz. Umede podpisatsiya degen kızıl knopka var. Al dostlar, karandar. Taksi Boss özgerdi mi? Elde eşkanday özger şok pa kaz köretin bulamız. Birinciden sosun menin maşinalarım burungu jene üyüm, anau mınau garajlarım saktaulıma sonu köremiz. Tak, mına jerde kazır mağan aytayık. Азыр давайте машина сатып алатын жерди көрсөт. Let's go дейміз. Қаз қараймыз қандай машиналар бар екен. Менеджер өзгертті ғой, қараңдар. Мына қараңдар. Жаңа көліктер дейді. Жаңа көліктерде Lamborghini, Aventador ма мынау? И содан кейін тағы да бір Lamborghini бар екен. Эха. Люкс көліктердің ішінде ма Lamborghini тағы Urus, Murus тағы сондай көліктер бар екен. Аха, люкс көліктер ешқандай өзгермеген. Жақсы. Sosun jarsatın klub kölükter deyit karandar gonka. Epa jaqsı. Sosun anqaran telefon soğatın ban o ne degen eken sonda karandar şuna telefon sürettir. E anqaran da offroad'tar var eken. Aha büyük maşinler. Menajer özgergen eken maşinalar da. Kibir maşinalar qosılğan negizi. Jaqsı. Tak. Көліктерді көріп алдық, бірақ бұл жерден де басқа салондарға баруға болады. Тек мына жерде спиннер бірдеңелер жоқ па не? Дөңгелек айналдыратын жаңдай бір пайда көретін налар не? Шляпа дейді. Гоночный руль дейді. Мәссаған аңғара. Рульдерге де ауыстыруға бола ма не? Шляпа дейді. Модный шляпа дейді. Киім ауыстыруға болады екен. Тек 2X бірдеңе де жазылып тұр ғой мына плакатта. Тек бізде қандай машиналар бар? Қазір көрсетемін мен сендерге. Біздің машиналарды қараңдар. Міне. Бізде Гелик те бар, Кулинан да бар. Біздің Lamborghini қайда? О, міне Lamborghini, осы ең күшті Lamborghini өзім ана айтып отырсам, Aventador бар ғой. Жақсы жүреді достар, қараңдаршы, дауысын қараш. Вау, мен машина жүргізуді ұмытып қалғанбыз ғой уже. Лайктарыңды аямаңдар достар, ойбай бір соқтым уже. Мына жерде қымбат адамдар тұратын еді ғой, телефон қайда? Телефон соғатын еді ғой. Мен ана бір түрлі болып қатып отырмын ба бірдеңе? О, так 8-де 6 дейді, жақсы. Қазір мен деген машинамды шығартып сайым да оның орнына мынаны шығарамын. Міне. Вот достар. Ал кел. Так, мына жерде настройкаға кірейік. Қазір настройкада может качество бірдеңелер өзгеріп кеткен ғой мына жерде деген. Я, звукты азайтуға болады мына жерде былай. Аха, сосын километр тәктен ана ден а закон деп қойды. Типа закат сондай ғой. Лампа міне выкл, надо выкл деп қояйық. Что-то бір түрлі ауырлап кеткен ба ойын. Или маған солай көрініп тұр ма? Так, мына жігітті қызды апарамыз. А, рэпер достар, мына рэпер болса көп береді ақша. Қараңдар, рэпер болса ақшаны көп береді. Мен аппаратын жер көрсетіліп тұратын болды то, қазір қараңдар. Так, 1X-пен беріп отыр да, 2X-ге түсіп қалды да, ну. Так, жақсы, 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 жақсы. 1X-тің өзіме берейін деп тұр. Так, көрейік қанша беретінін. Ал көрейік тек 3400 теңге берді. Ой, аз да. Телефон қашан соғады екен? Ноу, текстура что-то не тоқып қалды анау. Или бәріне сондай ма? Лампа дейді. Ай, өзгеріс жоқ та? Тек, бізге закат қоямыз ба, дейін ба? Или мынандай түн ба? Давай, закат болып тұра берсін. Тек, что-то не то. Тек, мына жақта қымбат адамдар бар ма? 7-де ең қымбат осы ма? Мына жерде 6-та 9 идея 7-ні алып кетейік. Екі адам таксовать етуге болмайды да, сразу екі адамды оны өзгертпеген екен. Сразу салон толғанша алып кететін, бірақ бәрін үлгермейсің ғой, сол үшін ғой. Так, мынау обратно дейді. Мә, звезда дейді достар, мынау көп беруі мүмкін. Е, түсіп кетті мынау. Жүру керек бізге, жүру керек, жүру керек. Мә, звезда көп береді достар бізге. Қараңдар. Көтерілді ма 2,5-ға? 2,5-мен береді қазір бізге ақшаны, көп беруі мүмкін. Так, звезда, звезда, звезда. Жо-жо, түсіп бара тұр. Контер қос, массаж қос. Ай, 1,5-мен берейін деп отыр. 1,5-нан да түсіп қалмаса жақсы. Тек, сохранить етіледі дейді. Ну, мына жерге түсем деді ғой. Тек, 1 дейді. Ойбай, 1,000 төлейін деп отыр. Мынау қайдан? Оны жерлері қызық екен жүретін. Тек, жақсы. Звезда негізі көп береді деді мынау. 2,5-мен болғанда 10,000 сондай. Телефон соқпай жатыр ғой. Телефонға бір басып көрейінші телефонды. Тек, радар такси дейді. Мына қараңдар. А, аналарды түсейтін ғой да. Аха, ақша қаласың кет. Так, тағы да қымбат адамдарды көреміз осы. Лайктарыңды аямай басыңдар. Сіздерде қандай машиналар бар? Комментарияға жазып кетіңіздер. Мына жақта бай қуатты адамдар бар. Менеджерден не істеп тұр мыналар? Алып кетуге бола ма не мыналарды да?
Onların yıldızları başkaşa baykadınlar mı? Kökşüldeu? Davay bir oyun alıp gedik mınan. Olam alıp gedik mi? Ve машина управляет... Вы можете управлять эта машина дейт. Ya? Ne istiyem en lan? Işık istiyem dostlar karandar. Me tüsünbedim nao. Karandar 15 dolar verdim mi? Haa, kat çürü gerek mi? Karandar kattı jürgen sayın. Oy, onda men kastır atış. Oy, sonday mı? 100 dolar karandar 6 minut vaxt beret. Kattı jürü gerek ekan dostlar. Kal men Lamborghini çıxaram o kat çürü üçin. Senderge kat çürütin skorsu kursem o karandar. Jürgen sayın 3x'min köterile beret eken. Haa, toxtamau gerek eken. Sakret vızıp deyit. Eta blizki deyit. 366. Tak, tıratır sen tüşşü. Alay tüsürüm en lan. Tak, masinadan tüsek bulay. Haa, karandar. Üşü akşa beri batır de. Haa, tüsündüm. Jinaladı eken akşa. Tak, men garajımdı kürseteyim mi ne dostlar? Men garajım. Geligim, Lamborghini'im. Kalğandar arzan parzan masinaların anların beri. Bunu şuğu men kımbat masinam. De, indi. Bizler kazır masinamız çıxaramız, Lamborghini çıxaramız. Kelin şal. Kel şal senderge skorsu kürseteyim men senderge. Uf, kızganın karış tak. Nekta 4-1 dene degen bar sekti o aralarında. Son alıp ketek. Aşay bulay. Tak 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 4 çarım deyit. Mine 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 jerde turgo. Ya bitemiz. Bitemiz o. Dana deyit atı degen. Kaz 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 kaz. O. Tat tat no. No kaysı no. Aa ya ya no ken dostlar. Mine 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 alıp ketemiz kaz. Atı dana mis konanın degen. Alisin ba sonday bir dene tıratırsın o masina turmay atkan es. Ha mine otur davay. Kettik al. 3x'pen jürü kerek biz go bizler. Al kettik skors sağan körseteyin. Al mine. Mine sağan skors 200 uje. Mine sağan skors. Mine 300 ben kelatırım karaklar dostlar. Oldu mu? Mine sağan işe prijik. 384 deydi. Airtime дейтін. Но не достар комментария жазып кеттіңдерші ойнап отқандар болса. Не түсінбедім. Тәп не жата трассы бар еді айтпақшы. Қан басты айналдырып отыр ғой деген. Мә, покрышкалар қойған мына жерге. Тек жүру керек па қойды. А, но жарсатын жер ғой. Надан шығып кету керек бізге. Дрифт жасайтын жер ма сондай бірдеңе ғой мынау. Мына жерде апара алмаймыз бізге ұсақ жол керек. Oy bay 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 bay. Ne jaqta chiqatin jaqta chiqar deb otsam. Boshqa yer ekan go. Tek, bulay qaray. I potom bulay chiqatin esi qayda nanin ey. Bir adam salib oldim, bilmay ne istib yurgan. Pokrishkilarni qo'yib qo'ydi mana yerga. Tek, 1000 deydi, nomaranglar. O, mana chiqatin esi. Ha, yo'q. Artta qo'yib qo'ydim ha. Chiqatin yer qayda? 1300 deydi, do'stlar, men 2000. Ha, 207000 aqsha bor-da, jinalib otirman. А, но походу сосын барып берет уақыт біткесін елем. Такси тоқтатқанда. А, но аз екен де мен түсінбедім мынаны мен. Түсіп қала ғойшы кім? Олар осы жерден кетіп қалайықшы былай қарай. Так, 3:25 дейді. Мына жерге қадалып қалғансың ғой. Оо, аз тиіп қалды мынау, позор болды ғой. Давай, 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 о. Мына жерден былай шығып кетейік. Давай, о. Я мен саған көрсетем скорсты. Bir ana trassı var eydi o, üç yerde unutup kaldım ben. Trassı olat ne dostlar? So trassıga jarsık kurek kazır. Mıhtı gidet çar. O, mine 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 mine. Upravleniyiz kıyın ha. Ruşnik kaydan anı. Yettik al, skorsında kos. 2000 dolar oldu dostlar. No, köp berem eken. 300 kayda. Вот, толып атыр dostlar. Mine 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 mine. Yee, aударып кеттім. Airtime 600 қосылды. Деп, 2 минут уақыт қалды. Смело жүре береміз. На машине дрифт алып кетір ма? Деп, смело. Аржанда жол бітеді шығар бірақ та, ашқан ба еле жолды? Ашқан сияқты ондай жолды жоқ еді, бұрын бар ма еді еле? 3700 достар, қараңдар. Мынау, скорс қосылып кеткен кезде қараш. Ауырып кетіп қалады. Нара. Давай, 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 давай. Оо. Нешеге апардым? 350, 360. Ну. Қалай жүріп кеттім? Йо! Қараңдар, 5000.
Мен мына жерлерді ашыпты ғой, қараңдар жаңа жерлерді. Бәрі мына жерлер жабық еді ғой. Е, қалай өтіп кеттім қараңдар шараларынан. Қараңдар, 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 соқпа, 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 соқпа тұрма. Ай-ай-ай. Очень близко деп отыр мынау. Тек, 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 тоқтамау керек. Е, бұрмау керек, бұрмау керек. Тағы да, тағы да, тағы да апарамыз қазір. Смело, максимальный скорость ұстау керек бізге. Айртайым қосылды. Давай, мына жерден шығып аламыз, бастық ал. Бас, азот жоқ деп бізде. Оны бұрып жібергенде, давай, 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 давай. Давай, қараңдар. Қосылып атыр ақша. Е, пайда бола ма надан? Е, біреуге соғып жібердім. Давай, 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 350 қараңдаш. Мама, максимальный скорость келатырық қой біз. 359 ұстау керек те бізге соғыспай. Қап, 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 қап. 11000 жинады ғой. 57 секунд қалды. Давай, достар. Смело. Мына жолды әдемі ашқан екен де, бұрын жабық тұрат етін, мен есімде. Қараңдар, максимальный скорость сыйды. Йо, мына жерде қалай өліп кеттім. Тек, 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 асықпаймыз. Қараңдар, 13000. Давай, 15000-ға жеткізейік. Ей, 13300. А, 298. Көбейіп ат, көбейіп ат. Ту, мыналарды жабыса берді машинаға. Тек, давай, 30 секунд қалды, достар. Ұзақ жол деген міне саған керек болса. Йо-май. Мынау кәдімгідей ұзақ екен. Давай, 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 14000. Осы жерде апару керек енді. 15 секунд қалды болса. Давай, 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 давай. Жақсы істеп қойған екен негізі де. Мақты машинаң болса. Ара, 5 секунд қалды достар. 15000 жинадым. Ура! Ойлаған ақшамызды жинадық достар. Е, қараңдар. Тайм 300 секунд дейді. Мықты да, 15000 жинадық, бірақ біраз жүрдік қой. Айтса, бензин жоқ екен. Бензин құятын болсақ, бізге қиын болады деп. Бензин жұтып алады ғой мынау деген. Мына жерлерді әдемі істеген екен. Ел шығатын есігі қайда бұның? Тағы не салған екен, а? Комментарияға жазып отырыңдар, достар. Міндетті түрде тексеретін боламыз. Тек. Мына жерлерде бір мықты адамдар тұратын еді осы бизнесмендер. 1:5 дейді, құдай, 5:8 дейді. Тек, бізге деген 7 сондайлар керек қой, 7.5. Тек. Мына жерлерде тұратын еді баяғыда адамдар. Андай бизнесмендер, сосын не еді анандай бір мафия ма, бір шляпмен бірдеңелер тұратын еді ғой, дондар. Бос, бос деп. О, адамдар қалмапты ғой, телефон соқпайтын болып қалған ба, не пәле? Телефондар көп беретін еді негізі. Е, қараймыз, былай қараймыз енді. Базар жоқ те, достар, өзгерген екен такси бос. Так, біздер тюнинг жасауға болады ғой негізі машинамызға. Тюнинг жасауға болады, но не үйрек? Мә? Нәрі үйректі орындары? Базар жоқ, нәрі. Мә, ана жүреді іші. О, аман ау, адам бар, үйрек бе? Ей! Жүрді жа, көрдіңдер ма? Скин ба или алу алған? Так, надан қандай тапсырма бар? Надан да тапсырма қалмапты ғой. Мынандай жерлерді бірдеңелер бұрын айналдыратын едік қой күшті қылып. Так, енді біз машинамызды жасай аламыз ба? Көрейік ал. Қазір қараймыз осы машинамызды ремонттай аламыз ба? Так, Lamborghini-ді барлығын ремонтталып тұрған шығар бұның бірақ та. Так, тормоздан. А, ой, ремонтталмаған екен достар, қараңдар. Racing дегенді қоймаймыз ба? 88000-ға. Әне. Сосын турбо. Турбо қойылып тұр екен. Мынау жазайып қалады. Ат күші 1300 аттың күші бар екен менің мынау немде. Мынау бәрі қойылып тұр. Тек тормоз қойылмаған екен ғой. Бәсе. Тормоз ұстамайды да. Елі бәрін ала беру керек екен ғой, мынаны айтпақшы. Сондай достар. Тормоздан ештеңе алынбаған, қараңдар, мынаны алу керек. Бәрі алынды міне. А, жоқ, біреуін қоясың. Бекер алдым ғой. Турбода міне қараңдар, а жоқ. А, азайтпайды. Иә, иә, ең қымбатын алу керек екен. Жаңа бірақ мына жерде тюнингтен ба бірдеңеден бәрін алдым да, роскоштан алдым. Болды, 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 болды. Әдемі болды. Енді Lamborghini-м, Tecno менің гаражым. Міне, мына төбесінде, короче, отыратын офистарым бар, мына жерде диваным бар.
Типа ен жататын жер бар ма еді? Осы ұмытып қалдым. Так, жататын жер жоқ екен. Ну, гаражым. Мына жерге де машина қойып қойып болады. И сосын да гаражды өзгертуге болады, достар. Мен настройка бір деңгейлермен просто гаражым өзгермеген, достар. Осы мен видео аяқталды. Лайктарыңызды міндетті түрде басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше, достар. Кеттік.